naimbag nga oras yung amin papagayam. Hit ita, adto'y ti may sapay apakasaritan ang maitampok dito'y programa tayo. Kastala ti Biag! Lakay, agdindinamagan diti barangay tayo ti kinaman nagtulong da Sirela ken Elias. Oho! Kaya't dalang ti agpabigbig da kita at tao. Sigurado nga dapanggap da. Nga niya? At dapanggap da at tumapog iti politika. Ha? Adulamin nga muda. Agraraman dakit di Oh, di tumapog tamot iti politika. Aha, jak la agraraman. Inay, adda tao lakay. Sige, sa akong timang kita no, asino? Anya ti masapol mo, amalakay? Dumawat akman iti makan. Tamabisinak unay. Nagadulaki din at tao ay amang laklakalat ya muda. Adda may alakay dito balay itay, lakay. Mabisin ka no, iso ang pinakan kun At dalakit may pakan, di pakanan. Uwin ado matinatda amakan, iso ang pinakan kun Hay, ape nga ta. No asino laditan ti sumangsangbay dito'y balay nga agpatulong. Kaya't kas talatibiyag bakit? No dagkasapulan iti tulong mo, di tulungam, no lakit di ta adda maitulong mo. Mas daawak lang amin lakay. Takanayon nga adda ti umay nga agkid daw iti tulong. No saan nga agbulod iti kwartak, bagas mati buloden da. Wano saan, umay da mangibaga iti asukar kanda dumapay. Kas talatibiyag, kunakmanan bakit? No adda, ikamida. Ngam no awan, ay kat pasensyan tamadimat nga agpayso ti imot, lakay. Katuan mat. No adda, tumulong ka. Ngam no awan, ay kat pasensyan Kas talatibiyag, bakit? Uy, amo manang Sirela. Adda nang nagkwachismis kada kayo kanila kay mo. Nga anya? Adda ka no panggapyo at tumapog iti politika. Isa tumultulong kayo iti karubayo. Anya? Uwan manang Sirela. Agin tutulong kayo lakano iti padayo a tao. Gaputa kayat yu ti agbalin nga opisyal ti barangay. Saan apod no dayta? Saan kayo at tumapog iti politika? Saan? Awan mat ti panggap mi akasta. Addaan kami iti trabaho. Kat okay mat ti sweldo mi nga agasawa. Kan oray saan kami a barangay official. Makatulong kami lata iti pada mi a tao nga oray kaskasano. Aya? Ay, nana mameng, jagat gatangak agatas ngay. Adto'y ti bayad ko. Kasta itismis kada talakay. Bay amlatan Kas talatibiyag, bakit? Di mo maikat daytay ti tao? Saan ka nga agungat? Kasta latibiyag kun kunamlatan? Mat. Kas talatibiyag talaga. Adda dagiti mang dadael da iti padada tao. Ngam no siya? Bay aklat tay da. Taday tangaro ti pakabang-aran da. Ti dadaelen da ti kaaruba da. Ay. Iso ka, tumulong ka latta, no adag kasapulan iti tulong mo. No adag dawat iti asin, ikam. No adag dawat iti bitsin, ikam latta. Tanya ngay nga rod, kas talatibiyag Kanayon mo lang nga ibagaday takas talatibiyag. Agpay sumat. Kas talatibiyag, bakit? Adag dawat, adamat agpadawat. Adaw masidig diti parangan. May saba ka. Sigurado, umay agkid daw iti tulong dayta. Wan bakit? Kas talatibiyag. Mala, tulungan talata. Basta lakit di adda may tulong ta. Hello? Anya ka no lakay? Ilo, kunahan naman. Apay ina, saan ka nagilo? Ay, inayan. Adi ka ba umaawatan di English? Hello, kanak. In other words, hi! Anya ka no lakay?
Diyan mo, bakit? Sa bali mo ti pa nagsasauna. Ay, sakan si Simona. I'm Simona. Sakan derina at kadaan may. Nana, agilo kano kayo man, tadi mi maawatan. Ay kunak. Siyak derina ijay ayan may. Ha? Kasta ya, Nana. Reyna? Reyna iti fiesta? Awiyan! Ay tan, adi kan mamati unsak ay mamati ka ade. Ay mandaga angak, ay mabisinak, ay pumakan kayo kon, ay adoy makan yaw. Mga anak ko ma. Naa? Ay, wani na. Umay ka. Umunag kayo dita balay, tayong kamangan. Ay, salamat! Ay, bagat ka man di say sidayo mo. Ay, sigaak sandak ko ay piskaw. Ha? Anya apiskaw, ina? Medyak kaya't day tadakkel apiskaw. Tuyo, kuna ni Mindeng iti dayta. Saan atuyo dayta, Nana? Bangus dayta. Mabitla ang nga rod, tagluto ak ititlog, asidaan niya. Tanay, amangan numasitan kayo nga agpaiso, Nana. Nayapay nga ina, agsangit kamatnan. Ay, adak amo di sumaak. Ay, amom din boy, May. Ha? Balayo? Aw! Ay, adak amo di sumaak nga rod. Ay, pagawidak nga ta. Ay, na! Ay, nayaw awanak sa mutan. Inyaw awanak din kakadeng. At dagayam ay aywanan da si Rila abakot kita balay da. Bakit? Nayaw-awan ka no abakot. Agkabaw ka no abakot. Kat di na amo no sa di no tinaggapuan na. Ay, kadakadakwadan Agam no siya, pulos. Jakla kaya ti mga sikaso iti kabaw abakit. Nang runa, tajak matkapkapin anaw. Sabay agpili ka no iti si daon na. Na, di da pala papanawan. Maasyanda nga rod. Taawan mo ti masnop at turungan jay bakit. Lastog dakit di agpabigbig da iti tao. Nga isudakit managtulog. Agimbabak ng daral. Silas! Silas! Bumalik ako na ay. Asino ti pukpuk kawan nyo, Silas, ina? Sika! Ilyas tinagan ko, ina. Saan Silas? Ay siyabaw! Mga anak ko ay. Ni, apay, di nakapinakan ni Sirela? Maga! Sanak nga rod apinakan. Ay, mabisbisinak. Ayan di parikot ni ina. Saan mo kano pinakan bakit? Kat mabisbisinan. Anya? Kinukalkalpas na laang anangan. Anya? Ay nalakay, agkabaw at talagan da ito abako. Ay, sanak nga kabaw! Ni, nangag na. Ala, in ka isa ganaanan iti kanan na bakit? Agan-anos ka pa'y laeng, kabayatan ti kada na dito'y. Naimbag tulangan, no adan tumangsukon ken kuana, akabagyan na. Kumusta nga gitarakan mo bakit? Manang si Rila. Ay nakat adda pay laang ije balay Aywanan mi pay laang, aging gang adda umay mangsukon ken kuana. Ay kahit nagpatulong kayo kadaing kadagiti masagnan, wano iti radio station, wano TV. Iti radyo nana. IJDCWT ngay, napanin pa public service nila kay ka. Ay, amom si Rila.
kunkunada nga agin babak nang kayo ka daw. Tano asino laditan titultulungan nyo nga oray di yumat kabagyan. Ewan, isumat ti kunkunada. Hay, awan bibiyang ko iti bagbaga dagiti tao, nana. Saan na bale? Ta saan mat adakas ter aramiden mi? Ah, nana mameng, tay gat-gatangak asabon ngay apaglaba. Ay, wan, mabitla ang malasang ka. Ay nalakay, masuruna kon. Tunggal mapanak ijay istor ni nana mameng. At dalat tamangag ko nga ibagbagada kontra kadata. Agin babak ng takano, tatultulungan tatibdi tamat kabagyan. Saan mong ay taltalag kunakmat? Anya nga tano isardang tanti tumulong itipada ta a tao lakay. Bakit? Laglagi pa hunday to'y apagsasao. Di man nagtulong, matulungan tumat. Ngumkit di, saan tamang namnamay ti dayta? Tinapatag, mayat tirik nata tumulong. Kasta lang, bakit? Lakay. Kasta latibiyag ako nada. Wan matkit di ang. Jak mat sakitan ti basitla ang ama itulong ko iti padak a tao. Ngamday talaang talaga do ti mangag ko asao. Hay masurunak mat no dadduma. Bahay ko ba kahit monte ang halaman doon ay sari-sari singkamas at talong Ni, sigarilyas at mani kanta ka gayam. sitaw batane Ni, naragsak ka, ina. may silas man kantata ade Ha? Anjati ko na yung ina? ay kunak kantaan tajay bahay ko ba ambam day tati kantak idi grade 1 nak Imbag man, tadiyo pa'y nalipatan. wen may man kantata silas Ay, siya da kayo latat timang kanta, ina. ibang orkukan ka na ito'y sarukod ko no saan ka ngagkanta Anya? Ay, agbilang akiti may isa sige ready may isa bahay ko ba kahit monte ang halaman doon ay sari-sari singkamas at talong sigarilyas at mani sitaw bataw patane Ay nalakay, makakatawa ak amang buybuya kada kayo kiniina. ay, napasubuak pa yan nagkantay ti bahay ko. No, bakit? Ay lakay, kas jayak nga tamat no bumaketak, akas lakurang ti panunot ka, kun agkabawak to nga ta. Ay, katuan Ha? Kas talatibiyag, bakit? Ti tao, no bakit kan lumakayan, kas laubingan, anas kan payakanayon, ngay aywan. Ay, Aklunan tayo tatalaga akas tatibiyag, awan ti agtalinaed nga ubing. Apo, agkidawak man iti basit at tulong. Anya tulong ti kasapulam? Mabisinak. Ken ikandak ko may ti kwarta pagpletek nga agawid ijilaon yon. Ni, apay? Kasano nakadanon ka dito lugar mi? Ke Tagalaon yun ka? Simuro tak iti taga dito'y manong. Ngan inya wawandak meten. Pinanawandak. Ket jak mo ti turungak. Anya? Bakit? Ingka mangalay ti kanan na. Tayag mo dito'y parangan.
Uray dito yun amangan. Kanikam tumutan iti pagpliti na nga agawid ijay laon yun. Wan lakay. Na, adda ka ni cellphone dagiti kabbalay mo? Aw yan! Wada yan! Apay mo? May kod ay! Itik mo kod ay! Anya nga itik, ina. Itik mo aday! Ibagam ay wada aksina! Ay, wan! Aw! Adda cellphone jay anak ko! Barbaro adi din cellphone na! Ay, maya-mayat ya! Ay! Aw! Isu nga, itik mo kod adi! Ay! Anya ka no lakay. I-text mo ka no, bakit? Aw! Ay, ngam, ina. Jakmat amo tinumber jay anak mo. Ay, inayan ka! Wada nga no cellphone mo! Itik mo adi! Itik mo! Agri-ring ti cellphone ko, bakit? Mabitlahan tasong batak. Hello? Wen, siyak na rod. O sige, sabton kayo. Okay, bye. Ne, asino ti kinasaritam lakay? Addan umay mang sokon ka ni ina, bakit? Aday ta manong. Naidisumin na giti impawit yung kada kami. Agyamanag. Mabitlang tekang kayo ititangdan nyo. Oh, atoy, pagmerienda yo. Ay, agyaman kami manong. 5 gasot. Hintay nga ro na nagmerienda. Ay, agyaman kami manong ha. Ito. 500 ko naman. Kwa, manong. Anya ka di dagiti awit mo nga imay dito'y ayan mi. Natnatang dagita kabsat. May sasako a patatas, may sasako a repolyo, sayote, carrots, beans, kenda dumapay. Ha? Nagadumutan, manong. Itad ko kada kayo anang ayaywan kininanang ko. Ay lakay, adda dito yan ni ina. Ay, asa ay waltan! Aw, sakit na ina. Ay, kadak adino adi kan umali! Agyaman na kada kayo. Tada kayo tinagkamangan to inak, kakabsat. Ngamin, saan mi ang mabantayan no daduma ni nanang mi? Kahit sa dinuladitan ti maturturong na. Aglugan pa itibas, ken daduma pa'y, akas ita. Nasaya at laangan ta, nangag ko iti radyo ti public service yo. Masapul abantayan yun anay bag, manong. Kaasimot, nawan apulos ti mang tulong kan ko, ana. Wen, ading ko. Mabit lang, Ikang kayo iti kwarta. Ay, saanan, manong? Saan mi apabayadan ti na itulong mi kaniina? O, atoy. Alaan nyo da ito'y 5,000. Pag market nyo. Ado ti kwarta, tamay sak a bumabalito kay J. Benguet a lugar mi. Kasla baratok da ito'y kada kayo. Isong awate mon. Kaya't ko ngagbalintayon ngagpapagayam. Kayan mabalin nyo mati umayagpas sa J. Benguet. Tapno makita yung ti ayan mi. Agyaman kami nga ron no kasta, manong. Nasingpet kayo at tao. Kaya't kayo ngagbalin apagayam. Ay na, at dapay kas nga intedye anak ti bakit, lakay. Kan nagadado anateng apasarabo na kada sirela. Iso nga rod itat iwarwaras da kadagiti karuba. Aya. Mayat gayam ti tumulong, lakay. Daytay si pupuso at tumulong akas kada Ilyas kan sirela. At dagayam matulong a maawat. Ha? Wan, lakay. Iso abaliwan tan ti ugali ta. Tumulong tamot as si pupuso iti pada ta a tao, a makasapol iti tulong ta. Nulakat adda maitulong ta. Tamayat gayam. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritan tayo anaadaw iti pagsasaw akunana. Ti managtulong matulungan tumet. Tampok dito'y programa tayo. Kastalo ti biag. Insurat para iti radyo ni Virgie Petlay.
ken itibat direksyon Teresa Kalay, musika Mark Molag, may sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.